Donc بالنسبة لل déjà on va présenter quelques définitions. Bon, les cartes mentales ou heuristiques ou aussi cartes des idées ou topogramme ou mind map font référence aux travaux sur la représentation spatiale de concepts. راه عندهم 50 ans, presque 50 ans ملي بان الاستعمال ديالهم. طرف un psychologue anglais اللي هو Tony Buzan. Une carte mentale n'est rien d'autre qu'un schéma arborescent à partir d'un centre dont naissent différentes branches avec leurs mots-clés. Donc, دائما كنطلقوا من l'idée principale ولا le concept principal ولا en général اللي كيكون هو le titre ديال la leçon. بحال غادي نقول توازن جسم هو يكون عندي المنطلق، ولا غادي نقول القدرة الكهربائية هو le nœud central اللي منو غادي ننطلق وندير les branches، ولا غادي نقول الطاقة الكهربائية هو le nœud central ونمشي les branches. Donc كاين un centre et des branches avec des mots-clés. Les cartes mentales possèdent deux dimensions essentielles, donc ce qu'on appelle des nœuds et des liens. Les nœuds هما اللي يكونوا فيهم les concepts centraux et les concepts qui en dérivent, et les liens هما les branches qui lient un concept à un autre. Donc il faut veiller bien sûr في هذه الحالة أنه تكون une structure hiérarchique correcte. ما نمشيش من un concept ل un autre وهو le lien il n'est pas correct. Il faut faire attention à المسألة. Donc le carte mentale est un outil qui organise graphiquement ce que nous savons ou pensons sur un sujet. Donc عندي مجموعة les idées من خلال الاطلاع ديالي على واحد الموضوع. بالنسبة ل un élève من خلال الاطلاع ديالو والمراجعة ديال الدرس، alors qu'est-ce qu'il fait؟ Il rassemble كاع هاد الحويجات اللي كيعرفهم على هذاك le thème في هاد le schéma arborescent اللي كيتسمى une carte mentale. ثم la densité élevée ديال les idées اللي كاين في la carte mentale كتجعلها كت cumuler. C'est une chose très importante في la carte mentale انها كت cumuler deux visions, l'ensemble et le détail. Donc une carte, voilà, s'il est bien faite, كتجمع l'ensemble ديال les concepts كلهم و les termes qui se rapportent la leçon. و en même temps كيطلع le détail فيها. Donc وهذا هو l'intérêt ديالها، كتساعد على la mémorisation بطبيعة الحال لأن كلشي مجموع قدامك avec les liens, donc كيجي ساهل pour mémoriser. كتساعد على restructuration ديال un contenu et de le traiter de nouveau. كتساعد على l'élaboration ديال des contenus nouveaux. Par exemple, concevoir le plan de son cours avant de rédiger devient plus facile. بالنسبة ل un enseignant قبل normalement ما يكتب الدرس ديالو، يدير التخطيط للدرس ديالو في كل شيء العناصر ديالو، اكيد غادي ياخذ واحد ال bout de papier وغادي يبدي: voilà، غادي نبدي من هادي وغادي نطرق لهادي وغادي نطرق لهادي avec des liens et des flèches الى اخره، que ce soit dans un sens ولا dans deux sens ولا des cercles. وهنا راه كيكون في الحقيقه كيدير un petit peu une carte، لان la carte ماشي بالضروره ب le logiciel, une carte faite au stylo à main، ورقه وستيلو، غادي نخدم la carte ديالي. ونقدر ديك الساعات الا بغيت نعطيها جماليه نستعمل un logiciel parmi beaucoup de logiciels اللي كاينين، غادي نتعرفوا على البعض منهم في هذا العرض هذا. ثم فيها واحد l'avantage اخر qu'elle est révisable à l'infini sur un mode collaboratif و c'est très important. Donc révisable déjà انك تقدر ديرها واحد le moment كيبان لك بان واحد le lien ماشي هو هذاك ولا واحد le concept راه ناقص وغادي ت insérer، donc tu la révises. و collaboratif انه نقدروا نخدموا ensemble في اطار تعاوني على une carte، اما يخدموا groupe d'élèves élaborer une carte ولا l'enseignant avec ses élèves يقدروا يخدموا على une carte ديال une leçon الى اخره. كتقدر تستعمل في l'évaluation certificative بحيث تكون عندنا une carte de référence مقاده مخدومه مزيان، فيها كلشي les éléments nécessaires, bien présentés, les liens ils sont corrects الى اخره، سميوها carte de référence. دايرها le formateur مثلا، دايرها l'enseignant، ويطلب من les apprenants élaborer des cartes في même sujet. و par comparaison, la carte de référence élaborée par le formateur à. la carte produite par l'apprenant, on juge, voilà, est-ce que l'apprenant il maîtrise bien l'objet ديال la carte heuristique qu'on lui a demandé. Donc, d'une manière générale, les critères d'évaluation portent sur la qualité de la carte, النوعية ديالها، التنظيم الفضائي ديالها، التعقيدات ديالها، ديال la structure ديالها، ديال البنية ديالها، نوعية المعلومات اللي كتضمنها، وملائمة المعلومات اللي فيها بالمقارنة مع la carte de référence. وفي نفس الاطار دائما ديال l'évaluation، نقدروا نطلبوا من les élèves qu'ils nous complètent une carte mentale avec des mots-clés du cours. نقدر كيما كنعطي شي مرات un exercice avec des espaces vides, avec des pointillés، وكنطلب من التلاميذ ونعطيه les mots يعمر، نقدر نعطيه une carte ولكن ما نعطيش كلشي les éléments فيها، ماشي كلشي العناصر ديالها، ماشي كلشي les noms عامرين، ونخليه هو qui la complète اما individuellement ولا في اطار les groupes, donc suite l'étude اللي كدار. Elle permet de mobiliser toutes les fonctions du cerveau et donne la possibilité de libérer, développer les capacités d'association تاع الربط. وباش développer عند l'élève la capacité، عند l'apprenant en général la capacité d'association، معناها غادي associer ما بين جوج الحوايج او اكثر. Donc خصو باش يدير l'association، خصو déjà qu'il maîtrise هذوك الحويجات اللي غادي يدير بيناتهم l'association، يعرف la nature ديال كل وحده، يعرف les caractéristiques ديال كل وحده، عاد يمكن ليه يدير les liens ما بيناتهم. Donc il va pratiquer un peu d'analyse et de synthèse هذا le travail هذا et de visualisation, de compréhension, il va interpréter, il va extrapoler et il va faire de la synthèse et de la mémorisation. Donc c'est un outil, en fin de compte، إلا جمعنا كلشي هاد les caractéristiques اللي تكلمنا عليهم وهاد les fonctions اللي كتقدر تقوم بهم la carte mentale ou bien la carte heuristique، تبان بانها il peut servir comme un outil pour apprendre à apprendre. الا عرفنا نستعملوها، بقينا نستعملوها في l'organisation ديال les idées ديالنا، ديال نمارسوا عليها une synthèse، نديرو des analyses، نديرو des associations، نديرو des explications، نعرفو نختارو les concepts principaux, les concepts secondaires اللي مرتبطين بهم، نعرفو نديرو les liens، ف ça nous aide à apprendre. و bien sûr هاد l'apprentissage selon une approche socio-constructiviste, puisque كتساعد على le travail collaboratif هاد la carte heuristique. الا كنا كنخدموها dans un cadre collectif avec un groupe, par exemple ديال les élèves، ف اكيد à chaque fois غادي نحطو واحد le nœud انطلاقا من le nœud central ونجيو غاديين. À chaque fois يتحط un nœud، غتكون une discussion وغادي يكون un débat ما بين les élèves، وغادي يكون un effort ديال الاقناع من طرف كل واحد، وغادي يكون التقبل، وغادي يكون donc هذا النقاش اللي كيدور حول الموضوع المعرفه اللي غادي يت inséra في هذا la carte mentale هو نقاش كيتسمى socio بنائي، وغادي يساعد بطبيعه الحال على البناء ديال المعرفه. هنا هاد la représentation، هاد la figure, voilà, la source هي تما ديال l'image. Les utilisations ديال ال MAP انها كتقدر تصلح pour la communication, communiquer un cours, une conférence, prendre des notes d'un cours, d'une conférence, d'une réunion, faire un résumé ديال un article, ديال un livre, développer sa créativité, عصف ذهني مثلا brainstorming ولا une résolution de problème، تصلح pour la collaboration، تصلح pour la mémorisation ديال les cours، ديال les poèmes. Elle sert à aider pour les rédactions ديال un article، ديال une lettre، ديال une dissertation, et sert aussi à l'organisation pour gérer un projet, du temps, de la réunion, un emploi إلى آخره. Donc كتلاحظوا بأنها elle aide à apprendre. C'est un outil très efficace pour réaliser beaucoup de choses. في l'apprentissage. البارح واحد من الاساتذه في الثانوي التاهيلي كي لاحظت قدمنا واحد deux exemples de cartes كانوا simples, c'est vrai, ولكن لاحظنا بانه في le dernier paragraphe du cours كيدير un titre du paragraphe كيسميه carte mentale du cours ولا carte heuristique du cours, وكيدير داك le schéma. Bien sûr كيخدموها بيدو sans logiciel, ولكن c'est un schéma اللي كيعطي un petit peu le résumé ديال la leçon في la totalité ديالها. Il suffit d'insérer plus de détails وغتولي une carte plus intéressante qui sert bien sûr à une mise au point sur la leçon, un résumé de la leçon, etc. هذا le schéma pour les sciences physiques كنا تكلمنا عليه l'autre fois, كنت رسلتو ليكم انه يكون وصل عندكم, sinon نرسلو une deuxième fois. Donc كيتكلم تقريبا, il est similaire le schéma précédent. كيقول لك c'est quoi une carte? Donc c'est une représentation schématique, organisée, globale, illustrée avec des mots-clés, des images, c'est-à-dire نقدروا importer des images ليها, qui aident pour traiter, trier l'information, créer des liens entre elles, pour comprendre, pour mémoriser, pour stimuler la créativité. Pour quoi faire? Pour structurer des connaissances, pour mettre en œuvre une démarche, pour aborder une nouvelle notion, un texte scientifique, un exercice, prendre des notes et l'affaire. Comment? C'est par construction par les élèves, en classe et en groupe, ou bien à la maison. Donc, نقدروا نخدموها ensemble في la classe, يقدر يعطي الأستاذ le schéma avec des trous فيه وتخدم مع les élèves, او لا تخدم وتسرد لهم فارغه ويكومبليتيوها ويرجعوا للاستاذ. في le cas ديال الحاله اللي رحنا فيها دابا نقدر نخلي les espaces خاويين و les élèves يعمروهم, وعلى ضوء le remplissage ديالهم نكشف ليهم على شنو كان خص يكون تما باش تكون la carte فعلا كتعكس les liens logiques اللي كاينين ما بين les concepts اللي موجودين فيها, ولا تبريزونتا par le prof واش دار لها une construction progressive en classe, ولا schéma de synthèse à distribuer. يعني نخدموها كما قلت قبيلات, يعني نخدموها en avançant في le cours ولا في la partie du cours, و une fois تكمل هذيك la partie ولا يكمل هذاك le cours تفيناليزا وهي اللي تديفيزا عند les élèves وتكون عندهم une carte heuristique ديال le cours ديالها. Avec quel outil? Papier crayon, carrément, la gomme, ولا des logiciels mind map. وغادي نشوفوا هاد المسألة ديال les logiciels كما قلت, وكاين des logiciels libres. و voilà واحد la série d'adresses اللي كاينه تحت, les ressources هما هنا, ما غاديش نوقفوا عندهم بزاف, راه عندكم la ressource لتحت كذلك في la fin ديال ال diapo و les deux adresses. Alors بالنسبه l'élaboration, les logiciels utilisés, ملي كنديرو une petite recherche في الانترنت, مثلا الا دخلت لهاديك https://www.codeur.com كاين 13 logiciels mind mapping, يعني كاين beaucoup logiciels في الحقيقه. كاين مثلا هاد Glow Maps, Mind Map, XMind, Mindomo, Mind Map, FreeMind الى اخره. فيهم les logiciels اللي payants, فيهم des fonctionnalités développées peut-être pour les professionnels, les entreprises الى اخره, وكاين des logiciels, des applications en ligne كتخدمها en ligne, وكاين les libres. في ال libre عندنا هذا, j'ai choisi انا هاد le FreeMind, c'est un logiciel libre. Voilà, انا نفتحوه, عنده le symbole ديال le papillon. هاد ال FreeMind on peut le télécharger في le bureau ونخدم به les cartes ديالي. Bien sûr, dans un premier temps نقدر نخدم la carte ديالي كما قلت بال stylo carrément, ومن بعد. نروبورتيها لعند هذا le logiciel باش نعطيها plus d'apparence، تكون الناحية الجمالية تكون افضل. Alors هاد l'interface ديال هاد ال logiciel ملي كنفتحوه كيعطينا واحد العدد les icônes هنايا اللي كنخدم بهم، مثلا classer les priorités ديال الحويجات اللي غادي ندير الى اخره، les liens ما بيناتهم، الا كان شي حاجة اللي كنساعد عليها، الا كان شي حاجة à laquelle il faut faire attention et cetera. وكاين هاد ال menu، barre ال menu فيها donc fichier، فيها éditer، affichage، insérer، mise en forme، navigation، outils، carte. تقريبا بحال راه فاتح un éditeur de texte ولا une page Word. في ال fichier، ملي كنفتح ال fichier هنا كنلقى nouvelle carte ولا ouvrir الا كانت بحال les fichiers، ولا ouvrir الا كانت عندي déjà une carte هنا، pour l'enregistrer، pour lui donner un nom الى اخره. وكنلقى pour l'exporter en format PDF ولا en image باش من بعد نامبريميها ولا نامبورتي شي جزء منها ولا ندير la mise en page ديالي ولا ندير l'impression، نقدر نشوفها avant l'impression الى اخره. هذا volet affichage. Le deuxième هو ديال l'édition. J'annule واحد l'action، je sélectionne la partie visible ولا les branches visibles، لان ملي كنخدم على une carte، au fur et à mesure que je travaille sur la carte, elle grandit de plus en plus، alors كتبقى occuper plus d'espace اللي كاين هنايا. لاحظوا الا حركت les barres راه غادي تبقى تكبر لي de manière باش تبقى ما تبقاش بان كلها. Donc بهاد l'outil كنسيليكسيوني les parties اللي باغي، donc je copie، je fais le copier-coller الى اخره. كاين واحد العدد ديال، ما غاديش نتعرفوا عليهم كلهم، je vais dire ce que j'ai fait moi في هاد المسالة ديال les cartes mentales. Donc هنا montrer، masquer في هاد l'affichage كما قلت، le zoom، réduire، لان نقدروا ما يبانناش كما قلت la carte كلها. Donc avec le zoom ولا في la réduction ولا نافيشي غير واحد ال branche باش نقدر نخدم فيها. هنا l'insertion، هذه هي اللي غادي نخدموا بها باش نبنيو la carte. Nouveau nœud comme fils de la sélection, nouveau nœud frère après la sélection, nouveau nœud frère avant la sélection, الى اخره، nouveau nœud parent. والشكل ديال هاد les nœuds كيفاش غادي يكون. Les icônes هما هادو اللي كاين في le côté droit، هما كاين هنا الا بغيت نانسيري des icônes et cetera. هنا la mise en forme، le texte الى اخره، les couleurs. هنا la navigation، الا بغيت مثلا كبرات عندي la carte وبغيت نمشي la racine، ما غاديش نبقى نمشي في le plan باش عاد نلقى la racine، نمشي directement ندير aller à la racine، غادي يراموني la racine. الا بغيت نبين un nœud، descendre le nœud، déplacer le nœud à gauche ولا le déplacer à droite، الا بغيت نبليي، نديبليي la carte ديالي الى اخره. هنا les outils، fusionner، diviser le nœud، trier les enfants الى اخره. Les enfants هما les nœuds اللي كيكونوا جايين من des nœuds قبل بيهم، donc هذاك mère والاخر غادي يكون fils. هنا les cartes، الا كنت باغي نمشي la carte précédente ولا la carte suivante et cetera. Donc l'idée هي انه ما غاديش d'un coup غادي نعرف نستعمل le logiciel عاد نبدي نخدم به، ولكن بالتجربة انه الا خدمت عليه واحد 3 ولا 4 cartes غادي نبدا نتمكن تدريجيا من الاستعمال ديال هاد les outils اللي كيمنحهم هاد le logiciel هادو، ونبدا de plus en plus كان améliorer المنتوج ديالي. ف مثلا غادي نقول وكاين des boutons هنايا اللي غادي نستكشفهم à chaque fois على حساب le besoin. الا كان عندي un besoin شي nœud غادي نبدا نكتشفو بشوية بشويه. Donc غادي ندير une nouvelle carte. مثلا هنا je lance fichier nouveau، هنا كيعطيني nouvelle carte mentale. Donc غادي نحيد le texte اللي كاين هنا مكتوب nouvelle carte mentale وغادي ناخد مثلا غادي نقول غادي نديرو une carte اللي هي par exemple Je sais pas, une leçon, l'énergie, énergie électrique. Donc, ناخذ مثلا نقدر نخدم même بالعربية، نخدم la carte ديالي ب la langue arabe. Donc غادي ناخذ الطاقة الكهربائية هو le nœud central، ونشوف هاد الطاقة الكهربائية شنو باغي بها شنو. Donc باش أول حاجة إلا بغيت nouveau nœud comme fils de la sélection، غادي نجي cliquer ici، ها هو عطاني un nœud fils. غادي ندير مثلا la définition، définir هذا non définition. واش la définition suffit؟ C'est-à-dire خصني نرجع la leçon ديالي، ça suffit pas، خصني l'expression mathématique مثلا. خصني je sais pas unité، خصني les ordres de grandeur، هنا les unités الى اخره. Donc l'énergie électrique peut-être غادي ندير هنا نشوف le lien ديال insérer le frère avant la sélection. Voilà، هذا يجي من هنايا. غادي نشوف ندير هنا le lien ديال l'énergie électrique avec la puissance électrique. واش كاين شي lien الى اخره، ونبقى غادي هكا نخدم حتى نوضع كاع الحويجات اللي كاينين في الدرس و ils sont insérés هنايا و insérés de façon logique. ثم كنجي في la mise en forme، كناخد bon كنجي déjà je sélectionne، غادي نسيليكسيوني مثلا tout ce qui est visible. Voilà، عندي le texte راه صغير، donc نقدر نختار un autre، ناخد هذا شريف par exemple ونكبر شحال ما بغيت. Voilà، نقدر نعطي des formes اللي بغيت انا. Je peux mettre هذا مثلا، هاد يكون في un nuage. Voilà، façon نعطيها، نقدر نلعب على les couleurs، على l'italique. نقدر نجي وندير هنايا في هذه واحد عاود من ال puissance électrique، عاود هي ال formule ديالها، la définition الى formule، loi d'Ohm، كاع هاد les grandeurs يقدر يدخلوا. Une fois كنهي هاد العمليه، وكما قلت يعني الا خدمت على نحط قبالتي le résumé ديالي du cours ونبدي كان insérer الحويجات avec les liaisons، avec des branches correctes الى اخره، غادي تحصل على une carte اللي كما قلنا modifiable ولا révisable à l'infini. C'est-à-dire à chaque fois تبان لي شي حاجه، شي liaison ماشي هي هذيك، je peux la revoir، je peux l'annuler، لان عندي هاد les possibilités راه كاين. Je peux trouver ici نتاع annuler، même je peux annuler، je peux fusionner، je peux annuler. Donc الا بغيت نحيد مثلا par exemple نحيد واحد le nœud، voilà، je supprime ce nœud، voilà، ها هو il n'est plus. هذا بان لي بانه ما خصو يكون، je supprime et cetera. ثم كاين في الاخر نقدر تكون عندي la possibilité، une fois نكملها وتكون finalisée وكون متفق حولها وبانها هي اللي غادي نامبريميوها ونعطيوها الثمن. Donc je viens ici et je vais l'exporter en format مثلا PDF. J'enregistre، غادي نونريجيستريها quelque part في البيرو مثلا. Je vais enregistrer هون، كتسجل لي en format اللي راني باغيها انا PDF et je l'imprime. نقدر نخدم قبل ال mise en page الى اخره ونشتغل بها، وهكذا نكون درت ma carte. Voilà، ها هي en format PDF، وهي هذه اللي غادي نشتغل عليها مع les élèves ديالي، ولا غادي نامبريميها وغادي نعطيها لهم. يحتفظوا بها في les cahiers ديالهم. Donc هذا هو باختصار. Donc كما قلت، واحد 3 ولا 4 fois نخدم على des cartes، غادي نبدا ن maîtriser l'utilisation du logiciel وغادي يولي عندي ساهل ال manipulation ديالو. كاين واحد petit tutoriel هنايا كيخص هاد ال logiciel. هاد le tutoriel كيتكلم على هادشي اللي تقريبا اللي هضرنا عليه، غادي نسردو لكم. Donc le tutoriel il est là, donc كيهضر على document inspiré من le tutoriel libre présenté par le site ديال FreeMind، فيه كي présentation ديال Succinct، ثم ال procédure de mise en œuvre. Donc démarrer le logiciel، créer une nouvelle carte كما شفنا قبيلات، renommer la cellule mère، هنا كنلقاو فيها دائما هاد nouvelle carte mentale. Donc نديرو le mot اللي راه حنا باغيين ولا le concept اللي باغيين حنا ولا le titre الى اخره، وكنبدي نخدم. Résultat، créer une cellule enfant. Donc كنبقى غادي cellule enfant، enfant 1، enfant 2 et cetera. هذا je vais vous l'envoyer par la suite. Donc هذا هو un petit peu le logiciel gestion des cartes. هنا عندنا دائما في هذا la partie carte mentale عندنا des exemples de lycée. البارح قدمتهم للاساتذه ديال التاهيلي، وعندي خديت quelques exemples في le collège، نطلع عليهم rapidement.